Yo siempre creí que el amor de una madre era inquebrantable. Como las murallas de Toledo que resisten siglos de asedios. Pero esa noche, cuando me miró con ojos que destilaban veneno, supe que el mío se había convertido en su peor enemiga. Eres una abominación, Luis. Me escupió. Y en ese instante, mi mundo se resquebrajó como el Tajo en invierno. No fue solo el rechazo, fue la traición de quien me había parido. De quien fingió normalidad durante años mientras yo me ahogaba en silencio. A los 17. Huí de su casa en la Judería. Con una mochila raída y el corazón hecho trizas. Dejando atrás no solo un techo, sino la ilusión de familia. ¿Cómo se sobrevive cuando tu propia sangre te condena a la invisibilidad? Y entonces, en las sombras de una taberna junto al río, conocí a Miguel Ángel. Un chico de ojos fieros que me ofreció un cigarro y una sonrisa que prometía redención. Pero ¿quién iba a decir que su luz era solo el preludio de una oscuridad aún más profunda? Crecí en las afueras de Toledo. En una casa humilde de adobe donde el sol se colaba por las grietas como un ladrón benevolente. Mis abuelos, Manuel y Carmen, me criaron desde que era un crío de 5 años. Después de que mi madre, Isabel, decidiera que una carrera en Madrid era más importante que cambiar pañales. Ellos me aceptaron tal como era, un niño callado que prefería dibujar rostros de hombres en sus cuadernos a jugar al fútbol con los chavales del barrio. Eres especial, ¿mi niño?, me decía mi abuela mientras me peinaba el pelo revuelto. Sus manos callosas oliendo a romero del huerto. Mi abuelo, con su bigote canoso y su risa ronca, me enseñó a pescar en el Tajo. Y nunca preguntó por qué mis ojos se demoraban en los bañistas del verano. Allí, en esa burbuja de afecto, descubrí mi verdad. A los 12. Besé a un compañero de escuela en el patio trasero de la catedral. Un roce torpe que me dejó temblando de miedo y euforia. Pero mis abuelos lo supieron antes que yo mismo pudiera confesarlo. Una tarde, al encontrar mis dibujos escondidos bajo el colchón, mi abuelo solo sonrió y dijo: el corazón no elige bando. Luis. Solo late donde debe. No hubo sermones. Ni lágrimas hipócritas, solo una normalidad que me permitió respirar. Toledo, con sus callejones laberínticos y sus sinagogas convertidas en iglesias, parecía un refugio perfecto para un alma como la mía, antigua, contradictoria, llena de secretos que el viento del río se llevaba al atardecer. Pero la normalidad es frágil como el cristal de la puerta de bisagra. Cuando cumplí 15, mi madre reapareció como un fantasma en una postal. Ha llegado el momento de que vuelvas conmigo, escribió, con letra pulcra y fría. Había fracasado en la capital, un divorcio, deudas, un amante que la dejó con las manos vacías, y ahora necesitaba redimir su maternidad fallida. Mis abuelos, con el corazón pesado, me convencieron: es tu madre. Hijo, dale una oportunidad. Así que empaqué mis cosas en una maleta prestada y subí al tren hacia su piso en el centro. Un cuchitril en la calle Comercio donde el olor a fritanga se mezclaba con el de la humedad eterna. Al principio, todo fue una farsa bien ensayada. Isabel me abrazaba con rigidez. Cocinaba paella los domingos y me inscribió en el instituto local, fingiendo que éramos una familia de anuncio. Pero yo notaba las grietas, sus miradas evasivas cuando hablaba de mi padre, un hombre que nunca conocí, muerto en un accidente antes de que yo naciera. Su forma de ignorar mis silencios, como si mi presencia fuera un recordatorio de sus errores.
Y luego estaba la presión sutil. Casi imperceptible al inicio, encuentra una novia. Luis. Eres guapo. No desperdicies eso. Reía. Pero sus ojos eran cuchillos. En el instituto. Toledo se sentía más pequeña. Más asfixiante. Los chavales del barrio viejo. Con sus chaquetas de cuero y sus motos ruidosas. Me miraban como a un bicho raro. Yo era el nene de los abuelos. El que volvía de las afueras con acento campesino. Me refugiaba en la biblioteca. Devorando libros de Lorca y Góngora. Soñando con amores prohibidos que resonaban en las paredes de la catedral. Allí conocí a Javier. Un compañero de clase que compartía mi afición por la poesía. Nuestras charlas después de clase se volvieron toques accidentales. Miradas que duraban demasiado. Una noche. En el Zocodover. Bajo las luces parpadeantes de las ferias. Nos besamos. Fue como si el río Tajo se desbordara en mi pecho, salvaje. Inevitable. Pero Javier era cobarde. Al día siguiente. En el baño del instituto. Me empujó contra la pared y siseó, no se lo digas a nadie. Mi padre me mataría. Aquello me dolió más que un puñetazo. Porque en su vergüenza vi la mía propia reflejada. Volví a casa con el labio partido, de una caída inventada, y mi madre. Oliendo la mentira. Solo arqueó una ceja. Los hombres no lloran por tonterías. Luis. Esa fue la primera semilla de la duda, ¿era yo el problema? ¿O era ella la que no quería ver? Los meses siguientes fueron un lento ahogamiento. Isabel empezó a invitar a amigos a casa, viudas del barrio. Hijas de vecinas. Chicas que me miraban con ojos de cordero degollado. ¿Conoce a alguien? Por Dios. No querrás acabar solo como yo. Sus palabras eran veneno dulce. Goteando en mis oídos mientras yo fingía estudiar en mi habitación. Por las noches. Me escapaba al puente de San Martín. Donde el agua negra del Tajo lamía las piedras como un amante traicionado. Allí. ¿Fumando cigarrillos robados? Imaginaba una vida lejos de Toledo. Donde mi cuerpo no fuera una cárcel. Y entonces llegó Miguel Ángel. Lo vi por primera vez en una taberna cutre junto al río. La Cueva del Tajo. Un antro donde los parados ahogaban penas en vino barato. Tenía 22 años. Ojos negros como las cuevas de Hernán Pérez y una sonrisa que cortaba el aliento. Trabajaba de camarero. Con las mangas arremangadas mostrando tatuajes desvaídos de rosas y espinas. Primera vez aquí. Me dijo mientras me servía una caña. Su voz ronca como el graznido de las cigüeñas en la torre de la catedral. Asentí. Hipnotizado por cómo sus dedos rozaban el vaso. Hablamos hasta el cierre, de Toledo. De sueños rotos. De cómo el alcázar nos vigilaba como un dios celoso. Esa noche. Caminamos por la orilla. Y cuando me besó bajo la luna llena. Supe que había encontrado mi salvación. O eso creí. Miguel era todo lo que yo no, valiente. Directo. Con una risa que espantaba fantasmas. Vivía en un piso compartido en el barrio del Trabajo. Rodeado de pintores y músicos que no juzgaban. Me llevó a sus mundos, noches de flamenco improvisado en sótanos húmedos. Paseos en bicicleta por la Vega Baja. Donde el trigo susurraba secretos al viento. Por primera vez. Me sentí visto. No como una aberración. Sino como un hombre entero.
Eres fuego. Luis. Me murmuraba en la cama. Sus manos trazando mapas en mi piel. No dejes que te apaguen. Pero el fuego necesita oxígeno. ¿Y en casa? El aire se enrarecía. Mi madre empezó a husmear. ¿Dónde pasas las noches? Ese Miguel. ¿Quién es? No me gustan tus amistades. Su tono era acusador. Como si oliera la verdad en mi ropa. Yo mentía. Tejía excusas frágiles como telarañas. Pero el miedo crecía. En el instituto. Los rumores corrían como el viento del Guadarrama. Luis es maricón. Lo vi con ese camarero. Javier. El traidor. Había soltado la lengua para salvar su pellejo. Los insultos llovían en los pasillos. Marica. Afeminado. Y yo los tragaba como bilis. Volviendo a casa con moretones que atribuía a caídas. Una tarde de otoño. Con las hojas del tajo tiñendo el suelo de rojo sangre. Mi madre me confrontó. Entré en el piso oliendo a Miguel, su colonia barata. Su sudor salado, y la encontré esperándome en la cocina. Con una taza de té frío en las manos. Dime la verdad. Luis. Eres. Como ellos. Su voz temblaba. Pero no de compasión, era repulsión pura. Como si yo fuera una plaga. Negué. Balbuceé excusas. Pero ella ya lo sabía. Había encontrado una nota en mi bolsillo. Un garabato mío, te amo. M.A. Sus ojos se endurecieron como el acero toledano. Dios mío. ¿Qué he hecho mal? Eres mi hijo. No un monstruo. Aquella noche. Lloré en silencio mientras ella rezaba en el salón. Sus sollozos fingidos resonando como un requiem. Miguel me recogió al amanecer. En la puerta trasera del piso. Y me llevó a su cama. Quédate conmigo. Me suplicó. Pero yo sabía que era temporal. Toledo no perdona a los que desafían sus murallas invisibles. Y mi madre. Con su amor tóxico. Ya había comenzado a asediarme. Los días siguientes fueron un equilibrio precario sobre el filo de una navaja. Por fuera. Todo seguía igual, clases en el instituto donde evitaba los ojos de Javier. Turnos voluntarios en la taberna de Miguel para ganar unos euros. Visitas a mis abuelos los fines de semana donde fingía normalidad. Estás delgado. ¿Mi niño? Decía mi abuela. Apretándome la mejilla con dedos temblorosos. Come más. Que el amor no llena el estómago. Reía. Pero su mirada penetrante me desarmaba, ella lo intuía todo. Como siempre. En casa. La tensión era un cable vivo. Mi madre no hablaba del tema, nunca lo mencionaba directamente. Pero su silencio era ensordecedor. Cambió, las paellas domingueras se convirtieron en cenas frías de sopa enlatada. Sus abrazos en roces distantes. Empezó a frecuentar la iglesia de Santo Tomé. Volviendo con rosarios en las manos y ojos hinchados. Reza por nosotros. Luis. Me decía. Dejando folletos de terapias de conversión en mi mesita de noche. Los leía a escondidas. Horrorizado por sus promesas de curar el pecado, sesiones con sacerdotes que prometían exorcizar el deseo como si fuera un demonio. Una noche. La encontré esperándome en el pasillo. Con un crucifijo en la mano. ¿Puedes cambiar? Hijo. Hay ayuda.
No quiero perderte en el infierno. Sus palabras me helaban la sangre. ¿Perderme? Ella ya me había perdido. Desde el día que me parió y me abandonó en brazos de sus padres. Pero el miedo a la confrontación me mantenía atado, miedo a que llamara a mis abuelos y les contara su versión retorcida. Miedo a que Miguel sufriera por mi culpa. Así que asentía. Guardaba los folletos y me escapaba a la noche, donde el Tajo me recibía como un confesor mudo. Miguel era mi ancla. Pero incluso él empezaba a resentir las sombras. Tu madre es una bruja. Gruñía después de enésima llamada mía a medianoche, pidiendo que me recogiera. Vivía en un caos organizado, colchones en el suelo, lienzos a medio pintar por las paredes. El olor a óleo y tabaco impregnando todo. Sus compañeros de piso, Rafa, un guitarrista con dreadlocks, y Laura, una escultural que pintaba retratos eróticos, nos aceptaban sin preguntas. Sed felices. Cabrones. Decía Rafa, pasándonos una cerveza. Pero Miguel, con su temperamento andaluz heredado de una madre gitana, no toleraba la clandestinidad. Quiero gritar que te amo en la plaza de Zocodover. Luis. ¿Por qué nos escondemos como ratas? Le explicaba, no es tan simple. Toledo es un nido de víboras. Mi madre. Ella podría hacer daño. Y él. Con esa pasión que me derretía. Me besaba hasta callarme. Nuestras noches eran un bálsamo, cuerpos entrelazados en la penumbra, susurrando promesas contra la piel. Me contaba su historia, un padre ausente. Una salida del armario a los 16 que le valió una paliza y una emancipación forzada, y en sus cicatrices veía las mías. Somos supervivientes. Decía, trazando mis costillas con los labios. Pero el amor. En Toledo. Es como el vino del río, embriaga rápido. Pero deja resaca amarga. El drial comenzó a filtrarse en lo cotidiano. En la taberna, los clientes fijos, viejos toledanos con bigotes ralos y anécdotas de la guerra civil, empezaban a cuchichear. Ese Miguel con el chaval nuevo. No me gusta. Una noche, un borracho me acorraló en el callejón trasero, maricón. Vete a Madrid con los tuyos. Miguel lo apartó con un puñetazo. Pero el daño estaba hecho. Al día siguiente. En casa. Mi madre me interrogó, ¿qué pasó anoche? Tienes un moratón. Ese Miguel te mete en líos. Su preocupación era una máscara, debajo. El juicio hervía. Intenté resistir. Fui a la terapia que ella insistió, no la de conversión. Gracias a Dios. Sino un psicólogo gratuito del ayuntamiento. Un hombre discreto llamado Enrique que escuchaba sin juzgar. Tu identidad no es una enfermedad. Luis. Me dijo en su consulta asfixiante. Rodeada de pósters de paisajes manchegos. Pero el rechazo familiar es una herida profunda. ¿Qué quieres tú? Buena pregunta. Quería ser libre. Quería caminar de la mano de Miguel por el miradero sin que el mundo se derrumbara. Pero la realidad era un yugo, a los 17. Sin un duro ahorrado. Dependía de ella para todo. Las grietas se ensancharon en Navidad. Toledo se vestía de luces y belenes. El Zocodover bullía de mercadillos con turrones y mazapán. Pero en nuestro piso. El aire era plomo. Mi madre organizó una cena familiar, ella. Yo.
Mis abuelos y una tía lejana que olía a colonia rancia. Fingí sonrisas mientras mi abuelo me guiñaba el ojo. Pero Isabel no cejaba. Después del postre. Cuando los mayores se retiraron al salón con anís. Me llevó aparte. He hablado con un sacerdote. Hay un retiro en Ávila para chicos como tú. 2 semanas. Oración y reflexión. ¿Podrías normalizarte? Su voz era un susurro conspirador. Como si compartiéramos un secreto sucio. Explosé. No soy un enfermo. Mamá. Soy gay. ¿Y eso no cambia? Las palabras salieron como un torrente. Años de silencio rompiéndose contra las baldosas. Ella palideció. Cruzándose de brazos. Baja la voz. ¿Quieres que tus abuelos lo sepan? Que te echen a la calle. Amenazaba con lo que más temía, el desamparo. Lloré. No de tristeza, sino de rabia contenida. Esa noche. Corrí a Miguel, que me recibió con brazos abiertos y una botella de vino. Déjala. Luis. Ven a vivir conmigo. Podemos arreglárnoslas. La idea me tentaba como el pecado original. Pero al amanecer, con el sol tiñendo el alcázar de oro, volví a casa. Mi madre me esperaba en la puerta, con maletas a medio hacer. Si no vas al retiro, no puedes quedarte. Eres mi hijo. Pero no así. El ultimátum colgaba en el aire como una guillotina. Elegí el silencio. Otra vez. Empaqué para Ávila. ¿Pero en el tren? Con el paisaje manchego deslizándose por la ventanilla. Juré que no me romperían. El retiro fue un infierno disfrazado de paz, celdas frías. Oraciones interminables. Testimonios de hombres que hablaban de su liberación con ojos vacíos. Resistí. Contando las horas hasta volver. Miguel me escribía cartas clandestinas. Escondidas en paquetes de mi abuela. Aguanta. Amor. Te espero en el puente. Pero al regresar, mi madre me miró como a un extraño. Has cambiado, dijo. Esperanzada. Yo solo asentí, sabiendo que la guerra apenas empezaba. Y entonces, la traición mayor, descubrí que había rebuscado en mi teléfono mientras yo estaba fuera. Mensajes con Miguel. Fotos nuestras en la orilla del río, borradas a prisa. Pero no lo suficiente. Esto termina ahora. Me espetó una mañana, arrojándome el aparato. Le diré a todo el mundo lo que eres. A tus abuelos. Al instituto. A la policía si hace falta. Su voz era hielo. Pero sus ojos traicionaban el pánico, pánico a la vergüenza. A ser la madre del maricón. Huí esa misma tarde. Con una mochila. 20 euros y el corazón en la garganta. Dejé una nota, no soy tu vergüenza. Adiós. Toledo se desdibujaba detrás de mí mientras corría hacia la estación. El Tajo despidiéndome con su rumor eterno. Miguel me esperaba en Madrid. O eso esperaba. Pero en el fondo, sabía que huir no era libertad, era solo posponer la caída. Madrid me recibió como una amante caprichosa, bulliciosa. Indiferente. Con sus avenidas anchas que ahogaban el eco de Toledo. Miguel había alquilado un cuartucho en Lavapiés.
Un laberinto de grafitis y olores especiados donde los inmigrantes y los bohemios se entretejían como hilos de un tapiz raído. Bienvenido a casa, me dijo al abrir la puerta. Su abrazo un faro en la tormenta. Pero la casa era ilusoria, un colchón en el suelo. Una cocina comunal donde las ratas competían con los vecinos por las migas. Y un baño que goteaba como lágrimas eternas. Al principio, el subidón de la huida nos impulsó. Trabajé de lo que pude, repartidor de pizzas en moto prestada. Lavaplatos en un bar de chulos. Mientras Miguel seguía en su galería de arte efímera. Pintando murales que gritaban rebeldía. Nuestras noches eran un ritual de supervivencia, vino barato del Mercadona. Sexo que borraba las cicatrices. Planes locos para escapar a Barcelona o a París. Aquí somos libres. Susurraba él contra mi cuello. Y yo lo creía. Porque necesitaba creerlo. Madrid. Con su Puerta del Sol iluminada como un carnaval perpetuo. Parecía prometer redención. Pero la libertad tiene precio. Y el mío se cobraba en monedas de nostalgia y miedo. Llamadas de mi abuela, vuelve. Mi niño. Tu madre está arrepentida. Que colgaba con el corazón apretado. Mensajes de mi madre. Primero furiosos, eres un egoísta. Ingrato. Luego suplicantes, hablemos. Luis. Puedo ayudarte a cambiar. Los borraba todos. Pero las palabras se clavaban como espinas. Por las noches. Cuando Miguel dormía. Me sentaba en el balcón diminuto. Mirando las luces de los bloques y preguntándome si había traicionado a mis abuelos al huir. ¿Era valentía o cobardía disfrazada? Miguel notaba mi fractura. Estás aquí. Pero no estás. Me reprochaba una noche. Después de una discusión tonta por dinero. Su temperamento. Antes apasionado. Empezaba a agrietarse en celos. ¿Sigues pensando en ella? ¿En tu familia de mierda? Discutíamos en susurros para no despertar a los vecinos. Reconciliándonos en la cama con urgencia desesperada. Pero el desgaste era inevitable. Él quería que saliera del armario en grande, vamos a una manifestación del orgullo. Gritémoslo al mundo. Y yo. Marcado por Toledo. Me encogía. No estoy listo. Admitía. Y sus ojos se nublaban de decepción. La ciudad. Que prometía anonimato. También traía fantasmas. En el rastro. Un domingo de sol radiante. Vi a un grupo de toledanos, turistas con acento manchego. Riendo ante puestos de cachivaches. Uno era Javier. Mi primer beso traidor. Ahora con novia del brazo. Me escondí tras un puesto de libros viejos. El corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. ¿Me había visto? ¿Contaría a mi madre? Aquella paranoia me siguió toda la semana. Convirtiendo cada esquina en una amenaza. Y luego estaba el dinero. Mis turnos en la pizzería me dejaban exhausto. Oliendo a queso fundido y gasolina. Miguel pintaba. Pero las ventas eran escasas, sus cuadros. Abstractos y furiosos. Asustaban más que atraían a los burgueses de Salamanca. Necesitamos un plan. Dije una noche. Contando las monedas en la mesa coja. Él propuso, vuelve a Toledo. Habla con tus abuelos. Ellos te quieren. La idea me revolvió el estómago. ¿Volver? Enfrentar el juicio de mi madre. Que ahora inundaba mi buzón con cartas de perdón condicional.
Decidí intentarlo. Compré un billete de ida y vuelta, un lujo. Y subí al tren con el estómago en nudos. Toledo me golpeó como un puñetazo, el paisaje árido. Las torres de la catedral recortadas contra el cielo plomizo. Bajé en la estación y caminé directo a la casa de mis abuelos, ignorando el nudo en la garganta. Mi abuela me abrió la puerta con un grito ahogado: «Mi niño». Me envolvió en un abrazo que olía a pan recién horneado. Y mi abuelo, desde su sillón, solo extendió la mano callosa. No preguntaron, supieron. Pasamos la tarde en el huerto, arrancando malas hierbas bajo el sol tibio. Les conté todo: la huida, Madrid, Miguel. Mi abuela lloró en silencio, secándose las mejillas con el delantal. Tu madre siempre ha sido dura consigo misma. Cree que Dios la castiga por abandonarte. Mi abuelo escupió al suelo: tonterías. El único pecado es el odio. Quédate aquí, Luis. Esta es tu casa. Por un momento. El mundo se enderezó, el Tajo murmurando a lo lejos. Las cigüeñas planeando sobre el alcázar, como guardianes mudos. Pero mi madre irrumpió al atardecer, alertada por una vecina. Entró como un vendaval, con el pelo revuelto y ojos rojos. «Robándome a mi hijo», gritó, señalando a mis abuelos. La escena fue un caos, voces superpuestas. Mi abuela interponiéndose como un escudo. Mi abuelo levantándose con lentitud amenazante. Yo me quedé paralizado, viendo cómo el pasado se deshilachaba. «No te lo mereces», le espeté finalmente. Mi voz un hilo tembloroso. «Me abandonaste una vez, no lo harás dos». Ella se volvió hacia mí. Y por un segundo vi el dolor crudo bajo la rabia, el de una mujer sola, aterrorizada por su propia sombra. «Solo quiero lo mejor para ti. Esto te destruirá». Extendió la mano. Pero yo retrocedí. Lo mejor es ser yo mismo. Mis abuelos me respaldaron en silencio. ¿Y ella? Derrotada, se marchó murmurando plegarias. Aquella noche dormí en mi antigua cama, con el olor a romero filtrándose por la ventana. Por primera vez en meses soñé sin pesadillas. Regresé a Madrid con el bolsillo lleno de billetes de mis abuelos, para que no pases hambre, mi niño, y el corazón más ligero. Miguel me recibió con una cena improvisada, tortilla de patatas y vino de la Mancha. «Cuéntame todo», exigió. Y lo hice, entre risas y lágrimas. Por una semana fuimos felices de nuevo, paseos por el Retiro, donde los patos nadaban indiferentes a nuestras manos entrelazadas, noches en bares de Malasaña, bailando hasta el alba con extraños que no juzgaban. Pero la ilusión se rompió como vidrio bajo el pie. Una carta llegó a finales de febrero, de mi madre. Pero no sola. Dentro, un cheque, una suma ridícula. Herencia de un tío lejano, y una nota: «Toma esto y olvídate de nosotros. No vuelvas». El dinero era salvavidas. Pero las palabras, un veneno final. Se lo mostré a Miguel, esperando consuelo. Pero él lo leyó con frialdad. «¿Ves? Te usan como siempre. Quédate conmigo, Luis. Hagamos esto oficial».
Su oficial significaba mudarnos juntos. Dejar el piso compartido por algo nuestro. Acepté. Cegado por el optimismo. Firmamos un contrato en un agujero de Chueca. Un estudio con vistas a un patio interior donde los gatos maullaban como almas en pena. Celebramos con una botella de cava y promesas susurradas: seremos familia. ¿Tú y yo? Sin embargo, el dinero de mi madre no duró. Gastado en mudanza. Deudas pendientes. Una nevera usada que zumbaba como un insecto moribundo. Volví a los repartos. Miguel a sus murales. Pero la ciudad nos masticaba. Discusiones tontas escalaban: ¿por qué no vendes más? ¿Por qué no buscas algo estable? Él, herido en su orgullo de artista, respondía con silencios o portazos. Una noche, después de una bronca por una factura impaga, me gritó: si tanto amas a tu familia de mierda, vete con ellos. Las palabras colgaron en el aire. Y yo, en vez de responder, salí dando un portazo. Caminé horas por Gran Vía. Las luces de neón reflejándose en charcos como promesas rotas. Me detuve en un puente sobre el Manzanares, mirando el agua turbia. Y por primera vez, el abismo me llamó de verdad. ¿Y si acababa con todo? ¿Y si el Tajo de Madrid me tragaba como al mío en Toledo? El teléfono vibró: Miguel. Arrepentido. Suplicando. Volví. Y nos reconciliamos en lágrimas. Pero la grieta estaba allí. Invisible pero profunda. Primavera trajo un respiro falso. Miguel vendió un cuadro, un retrato mío. Abstracto y furioso. Titulado Sombras del Tajo, a un galerista de la calle Hortaleza. Celebramos en un bar de ambiente, rodeados de amigos que brindaban por nuestra historia de amor. Por un momento, creí en el final feliz. Pero Toledo no suelta tan fácil. El verano de 2025 llegó a Madrid como un horno abierto. El asfalto burbujeando bajo pies cansados. El aire cargado de ozono y promesas de tormenta. Nosotros, en nuestro estudio agobiante, nos derretíamos en rutinas que empezaban a oler a estancamiento. Miguel, eufórico por la venta, soñaba en grande: vamos a Toledo. Amor, enfrentémosla juntos. Muéstrale que no te ha roto. La idea me aterrorizaba y excitaba a partes iguales. Volver como un hombre nuevo. ¿De la mano de mi amante? Era un desafío al destino. Un dedo medio alzado a las murallas de mi pasado. Planeamos el viaje como una escapada romántica: tren nocturno, hotel barato en el casco antiguo, visitas a mis abuelos. Seré tu escudo, prometió Miguel, empaquetando camisas planchadas y su cuaderno de bocetos. En el vagón, acurrucados en asientos duros, hablamos de futuro: un piso más grande. Tal vez un perro mestizo rescatado del retiro. Sus ojos brillaban bajo la luz mortecina. Y yo me permití soñar. Toledo nos envolvió al amanecer. El Tajo plateado serpenteando como una vena expuesta. Bajamos en la estación. Y el olor: tierra seca. Incienso de las iglesias. Pan de la Tahona vecina, me golpeó como un recuerdo físico. Caminamos de la mano por la calle Puerta de Bisagra, ignorando las miradas de los primeros turistas. Míranos, murmuró Miguel, orgulloso. Somos invencibles. Nos registramos en una posada cutre.
Una habitación con vistas al río donde el sol entraba a raudales. Y hicimos el amor con la ventana abierta. El viento del Guadarrama lamiendo nuestras pieles. Primero, mis abuelos. La casa estaba igual, el huerto descuidado por el calor. El gato perezoso en el umbral. Mi abuela me abrazó hasta doler. Y cuando vio a Miguel, solo sonrió, así que tú eres el que le roba el sueño a mi niño. Mi abuelo le dio una palmada en la espalda, ofreciéndole un trago de orujo casero. Almorzamos en el patio. Bajo la parra que goteaba savia dulce, gazpacho frío. Migas con chorizo. Risas que fluían como el vino. Les conté de Madrid. De los murales de Miguel. Y ellos asintieron. Orgullosos. «Has crecido», dijo mi abuelo. Con voz ronca. «No dejes que nadie te corte las alas». Pero la verdadera prueba esperaba en el centro. Mi madre vivía aún en el piso de la calle Comercio. Ahora con una vecina como inquilina para pagar facturas. Le envié un mensaje: vengo a verte. Traigo a alguien importante. Su respuesta fue un emoji neutro. Pero el pulso se me aceleró. Miguel me apretó la mano en el puente de Alcántara. Respira. Luis. Eres tú quien manda ahora. Llamé al timbre con el dedo tembloroso. Ella abrió despacio. Más delgada. Con arrugas nuevas alrededor de los ojos. Luis. Su voz era un hilo. Y por un segundo vi a la mujer joven que me había abandonado. No a la carcelera. Mamá. Este es Miguel Ángel. ¿Mi pareja? Las palabras salieron firmes. Aunque el estómago se me revolvió. Ella miró a Miguel como a un intruso. Sus labios apretados en una línea fina. «Pasa», murmuró. Y entramos al piso que olía a naftalina y soledad. El encuentro fue un campo minado. Sentados en la salita. Con tazas de café humeante que nadie tocaba. Hablamos en círculos. Ella: he rezado por ti. Hijo. ¿Por qué encuentres el camino correcto? Miguel. Tenso pero cortés: el camino de Luis es con nosotros. Señora. Yo mediaba. Explicando mi vida en Madrid. Los trabajos. Los sueños. Pero sus ojos se nublaban cada vez que mencionabas nosotros. Esto no es natural. Soltó finalmente. Cruzando las manos sobre la falda gastada. Dios no lo quiere así. Miguel se levantó. Furioso. Dios no es un carcelero. Señor. Y su hijo no es propiedad suya. La tensión creció como una ola. Y yo intervine: mamá. No vine a pelear. Vine a decirte que estoy bien. Feliz. Ella lloró entonces. No de rabia. Sino de un dolor antiguo: te perdí por mi culpa. Si no te hubiera dejado con ellos. La confesión colgaba. Incompleta pero reveladora. Por un instante. La odié menos, vi su propia herida. La de una madre que cargaba culpas como una cruz demasiado pesada. Nos fuimos después de una hora. Con un abrazo forzado y promesas vagas de llamar más. En la calle. Miguel me besó con urgencia: lo hiciste. Cabrón. Eres un valiente. Esa noche. En la posada. Celebramos con vino del priorato y cuerpos que se devoraban.
Toledo parecía perdonarnos. El río cantando bajo la luna como un himno a la resiliencia. Pero el destino, caprichoso como el viento manchego, tenía otros planes. 2 días después, en la Plaza Mayor, mientras comprábamos souvenirs para mis abuelos, un azulejo con la Virgen del Sagrario. Un cuchillo toledano grabado. Mi teléfono vibró. Era Javier. El traidor de antaño. Oye. Luis. Vi a tu madre ayer. ¿Está? Mal. Habla de ti todo el tiempo. Pásate por el hospital. Es el Virgen del Valle. El mundo se inclinó. Corrimos al taxi. Miguel sujetándome la mano mientras Toledo desfilaría borroso por la ventanilla. En la UCI, mi madre yacía conectada a tubos. Pálida como la cera de las velas de Semana Santa. Infarto. Dijeron los médicos, estrés. Años de hipertensión ignorada. Mis abuelos ya estaban allí. Mi abuela rezando en voz baja. Mi abuelo con la mandíbula apretada. Se enteró de tu visita. Murmuró él. La alegría. ¿O el shock? No sé. Me senté a su lado. Tomando su mano fría. Miguel esperó fuera. Respetuoso. Mamá. Susurré. Estoy aquí. Sus ojos se abrieron un instante. Vidriosos pero enfocados. Luis. Perdóname. Las palabras fueron un jadeo. Y en ese momento, el rencor se disolvió como niebla al sol. No era absolución total. Pero era un puente. Lloré. No por pérdida, sino por lo que podría haber sido. Ella se estabilizó esa noche. Y al amanecer, con el primer rayo iluminando la habitación, hablamos. O intentamos, susurros entrepitidos de máquinas. Amo a Miguel. No cambiaré. Ella asintió débilmente, lo sé. Solo. Sé feliz. Miguel entró entonces. Y ella le tendió la mano. Cuídalo. Murmuró. Él la tomó. Sorprendido, con mi vida. ¿Señora? Salimos del hospital con el sol alto. El Tajo brillando como un espejo roto. Creí que era el turning point, reconciliación. Cierre. Pero en el tren de vuelta, Miguel se volvió distante. Mirando por la ventanilla con ojos perdidos. ¿Qué pasa? Pregunté. Él suspiró, verla así. Me recordó a mi madre. La mía me echó. Y nunca volvió. ¿Y si esto es temporal? ¿Y si te arrastra de nuevo? Sus dudas eran un eco de las mías. ¿Y en Madrid? Se enquistaron. El verano avanzaba. Pero nuestro amor empezaba a marchitarse bajo el calor. Otoño pintó Madrid de ocres y rojos. Las hojas del retiro crujiendo bajo pies apresurados. Pero en nuestro estudio, el frío se instaló antes que el viento del norte. La visita a Toledo había sido un bálsamo temporal, ahora. Las grietas se ensanchaban como venas en una hoja seca. Miguel. Marcado por el hospital. Se replegaba, noches pintando hasta el alba. Salidas solo a bares donde volvía oliendo a humo y whisky. Necesito espacio. Decía cuando le preguntaba. ¿Y yo?
Aterrorizado por el abandono. Cedía. Yo mismo no estaba entero. Llamadas semanales a mi madre, ahora frágiles. Llenas de pausas. Visitas a mis abuelos que me dejaban con el corazón pesado. Vuelve pronto. Suplicaba mi abuela. Y yo prometía. Pero Madrid me ataba con sus deudas y sueños a medio hacer. En el trabajo. Como repartidor. Acumulaba propinas magras y moretones de caídas en aceras irregulares. Estás disperso. Me dijo mi jefe un día. Despidiéndome con una palmada condescendiente. Encuentra tu centro. Chaval. El desempleo fue el detonante. Días enteros en el estudio. Mirando el techo agrietado mientras Miguel salía a inspirarse. Sus cuadros cambiaron, de furiosos y pasionales a oscuros. Abstractos remolinos que gritaban traición. Una noche. Encontré un boceto arrugado en la basura, mi rostro. Pero distorsionado. Con ojos vacíos y labios sangrantes. Esto soy yo para ti ahora. Le grité cuando volvió. Él. Ebrio. Se rió amargamente, eres lo que tu madre hizo de ti, un fantasma. La pelea fue épica. Palabras como navajas toledanas volando en la penumbra. Tú me salvaste. Le espeté. Y tú me estás matando con tus dudas. Él confesó entonces, verla enferma. Me rompió. ¿Y si tú haces lo mismo? ¿Y si eliges familia sobre mí? Sus miedos eran espejos de los míos. Y en el clímax de la bronca. Nos abrazamos llorando. Cuerpos temblorosos en el suelo. No te dejaré. Juré. Pero las promesas. Como el humo de sus cigarrillos. Se disipaban rápido. Intentamos terapia de pareja. Un lujo pagado con horas extras mías en un nuevo curro de camarero en un café de sol. La terapeuta. Una mujer menuda con gafas gruesas. Nos hacía desentrañar nudos, el trauma de Luis es rechazo, el de Miguel. Abandono. Aprendan a sostenerse. Sesiones semanales. Donde llorábamos. Reíamos. Nos tocábamos las manos bajo la mesa. Por un mes. Funcionó, cenas caseras. Paseos nocturnos por el Madrid de los Austries. Donde las estatuas nos miraban con indiferencia eterna. Pero el pasado es un cazador tenaz. Mi madre llamó una mañana de noviembre. Voz débil, vuelve. Luis. Estoy sola. Tus abuelos. Tu abuelo se fue anoche. Infarto. El mundo se detuvo. Colgué y corrí al baño. Vomitando bilis y recuerdos. Miguel me encontró acurrucado en el suelo, ve. Yo te cubro. Compré billete esa tarde. Solo. Porque él tenía una exposición. El funeral en Toledo fue un borrón de negro y llanto. Mi abuelo. En su ataúd de pino sencillo. Parecía dormido. Bigote canoso intacto. Mi abuela se aferraba a mí como a un salvavidas. Y mi madre. Más frágil que nunca. Murmuraba, él siempre te quiso tal como eras. Enterramos bajo un cielo de plomo. El Tajo rugiendo como un lamento. Y en la cena posterior, un velatorio toledano con jamón y vino tinto. Bebí hasta insensibilizarme. Mi madre y yo hablamos por primera vez sin barreras, su juventud perdida. El abandono por ambición. El terror a la anormalidad que proyectaba en mí. Te fallé.
admitió. Y yo. Con el corazón astillado. La abracé, pero estamos aquí. Regresé a Madrid 3 días después. ¿Exhausto? Con tierra de Toledo bajo las uñas. Miguel me esperaba con sopa caliente y brazos abiertos. Lo siento, murmuró. Por no ir. Pero su abrazo era laxo. Y en sus ojos vi la grieta final. Esa noche, mientras dormía, revisé su teléfono, traición por traición, y encontré mensajes, a un ex. Charlas inocentes que escalaban a echo de menos tu fuego. No eran infidelidad. Pero dolían como tal. Al amanecer. Lo confronté en la cocina. Café goteando en el fregadero. Dime la verdad. ¿Me amas aún? Él se pasó las manos por el pelo. Ojos rojos, te amo. Pero. Esto nos está destruyendo. Tu familia. Mis demonios. No puedo respirar. Las palabras fueron un mazazo, no una ruptura. Sino una rendición. Lloramos. Nos besamos por última vez, salado. Desesperado. Y él recogió su mochila. Necesito tiempo. Dijo en la puerta. No te odio. Luis. ¿Solo? No sé. ¿Se fue? Dejando un silencio que pesaba como plomo. Me quedé solo en el estudio. Mirando las paredes que aún olían a él, óleo. Tabaco. Promesas rotas. Llamé a mis abuelos, a mi abuela. Ahora viuda. Y ella solo dijo, vuelve a casa. Mi niño. El río te espera. Pero volver era admitir derrota. En vez. Caminé al Manzanares. El agua sucia reflejando luces de la ciudad. Me senté en el pretil. Pies colgando. Y dejé que el vacío me inundara. No salté, aún no. Pero toqué fondo, el lugar donde el dolor se vuelve nam. Donde el corazón late por inercia. Días se fundieron en niebla. No comí. No dormí, solo vagaba por Chueca. Bares donde rostros anónimos ofrecían olvido temporal. Un ligue fugaz en un callejón, duro. Vacío, me dejó más hueco. Miguel llamó una vez, estoy en Sevilla. Con mi hermana. Pensando. Colgué. Incapaz de más. El clímax llegó en diciembre. Con nieve temprana cubriendo Madrid como un sudario. Una carta de mi madre, vendo el piso. Ven por tus cosas. Fui a Toledo solo. El tren un ataúd rodante. La ciudad estaba helada. El Tajo congelado en parches. En el piso vacío. Empaqué recuerdos, fotos de infancia. Un dibujo mío de niño. Mi madre me esperaba en la estación de autobuses nuevos. Delgada pero erguida. No te odio. Dijo sin preámbulos. Solo temía perderte. Pero te perdí igual. Nos abrazamos en el andén. Un abrazo torpe pero real. Vive tu vida. Murmuró. Y dile a Miguel. ¿Que lo siento? Volví a Madrid con cajas pesadas. Pero el corazón más liviano. Aquella noche. Solo en el estudio. Escribí una carta a Miguel, te libero. Ama sin cadenas. La quemé en el fregadero. Cenizas danzando como fantasmas.
Navidad en Madrid es un asalto sensorial, luces parpadeantes en Gran Vía. Villancicos estridentes en el sol. El olor a castañas asadas mezclándose con el de la nieve sucia. Yo la pasé solo. En el estudio ahora demasiado grande. Con una botella de tinto y un plato de gambas recalentadas. No invité a nadie, el vacío era mi compañero fiel. Pensaba en Miguel. En Sevilla quizás bailando flamenco con su familia. Libre de mis sombras. Pensaba en mi madre. Sola en un piso alquilado en la periferia de Toledo. Contando días hasta la próxima revisión médica. Pensaba en mi abuela. Velando el altar de mi abuelo con velas que goteaban cera como lágrimas. Pero el vacío, aunque paralizante, es también un lienzo en blanco. Enero trajo resolución fría, vendí muebles en Wallapop. Subalqué el estudio a una pareja de estudiantes ruidosos. Y compré un billete a Barcelona. No era huida, era reinicio. Voy a empezar de cero. Le dije a mi abuela por teléfono. Y ella bendijo, el mar te curará. Mi niño. Como el Tajo no pudo. Barcelona me recibió con brisa salina y caos ordenado, el barrio gótico un laberinto de historias. La Sagrada Familia un dedo acusador al cielo. Alquilé una habitación en un piso compartido en Gracia. Con vistas a un patio de balcones floridos. Trabajé de barista en un café modernista. Donde los turistas pedían lattes con acento yanqui y los locales filosofaban sobre independencia. Allí. Entre vapor de espresso y charlas triviales. Empecé a respirar de nuevo. El proceso fue lento. Como el deshielo del Ebro. Terapia individual, ahora solo para mí. Donde desentrañaba capas, el rechazo de mi madre no era mío. Sino suyo, la partida de Miguel. Un adiós necesario. No un fracaso. Leí libros en las Ramblas, el Cuarteto de Alejandría para exotismo. Poesía de Espriu para el alma catalana. Hice amigos, Pau. Un diseñador gráfico con sonrisa ladeada que me invitó a sardanas en la plaza, Elena. Una activista LGTB que organizaba talleres en el CCCB. Tu historia es poder. Me dijo en una sesión. Y por primera vez. Creí que sí. Escribí. También. Cartas no enviadas a Miguel, te extraño. Pero no te necesito. Diarios que llenaban cuadernos con tinta azul, descripciones del mar Mediterráneo lamiendo la Barceloneta. Como un amante paciente. Una noche de primavera. En un bar de la calle Blay. Conocí a Adrià, ojos verdes. Risa contagiosa. Un profesor de literatura que citaba a Quevedo mientras pedía tapas. No fue amor a primera vista, demasiado pronto para eso. Pero fue chispa, una cena en su piso. Con vistas a la Pedrera. Donde hablamos hasta el alba de libros y pérdidas. No lo idealicé, sabía que el amor es frágil. Como las vidrieras de la Catedral de Toledo. Pero con Adrià. Aprendí a ir despacio, paseos por el Park Güell. Donde las mosaicas de Gaudí nos recordaban que lo roto puede ser bello, noches en su cama. Explorando cuerpos sin urgencia. Eres un superviviente. Me dijo una vez. Trazando la cicatriz de mi hombro, de una caída en Madrid. Y eso te hace fuerte. Mi madre y yo reconstruimos puentes a distancia. Llamadas semanales. Ahora sin reproches, ella contando de su nuevo trabajo en una panadería. Yo de Barcelona y sus tormentas. Estoy orgullosa. Admitió un día. Voz quebrada. Aunque tarde. Mis abuelos visitaron en Pascua, mi abuela maravillada por las playas.
Mi abuelo, en espíritu, en las anécdotas que contaba. Tuvo una buena muerte. Dije. Y ella sonrió, como tu abuelo. Rápida y digna. Miguel reapareció en verano. Un email inesperado, estoy en Valencia. Pintando. Te vi en una expo colectiva, tu foto en un artículo sobre artistas LGTB emergentes. Estoy feliz por ti. Si alguna vez. No respondí de inmediato, dejé que las palabras reposaran como vino en barrica. Semanas después. Le escribí, gracias. Sé feliz tú también. No más, cierre limpio. Como cortar una herida para que sane. Ahora. En otoño de 2026. Camino por la Barceloneta al atardecer. El sol hundiéndose en el mar como una moneda de oro. Adrià me espera en casa con cena y un libro nuevo. Pienso en Toledo, no con rabia, sino con ternura distante. Como un capítulo cerrado. El Tajo fluye aún, llevando secretos al océano. Y yo, con mis cicatrices, fluyo con él. ¿Es esto curación? No del todo, las heridas laten en días grises. En sueños donde mi madre me rechaza o Miguel se va. Pero es vida, real. Guy Gog. Lógica en su caos. ¿Y en las noches? Cuando el viento salino entra por la ventana. Susurro a la oscuridad, sobreviví. Y eso basta. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Huiste alguna vez para vivir? ¿O te quedaste? ¿Rompiéndote en silencio? El corazón no elige bando, solo late donde debe. ¿Y el mío? Por fin. Late libre.